Oke, halo teman-teman. Kali ini saya akan membuat video tentang bagaimana cara kita untuk menghilangkan bekas stiker pada sebuah media ya. Biasanya bekas stiker ini sering sering timbul apabila kita akan mengganti decal pada sebuah bodi motor atau mobil. Nah, bagaimana cara menghilangkan stiker hasil e, kelupasan stiker tersebut? Nah, di sini saya menggunakan ilustrasi botol ini ya. Nah, di sini terdapat stiker apabila saya kelupas. Nah, ini masih ada bekas stikernya di sini. Nah, seperti ini. Masih ada bekas stikernya seperti ini. Nah, ini apabila kita biarkan nanti akan menjadi kotor dan jelek. Masih ada bekas stikernya seperti ini ya. Nah ini meskipun kita cuci dengan sabun, sekuat apapun kita menggosok stikernya masih tetap menempel, apalagi kalau stikernya ada pada decal motor atau mobil itu sangat susah untuk dihilangkan bagaimana caranya terus simak video ini step by step jangan di skip Oke teman-teman di sini sudah saya siapkan 5 cairan dan 5 botol untuk uji coba Kenapa saya menggunakan lima cairan? Karena saya ingin sekaligus ingin membandingkan seberapa kuat dan seberapa cepat di kelima cairan ini dalam menghilangkan bekas stiker pada plastik atau bodi motor dan bodi mobil. Oke, langsung saja ini di sini saya siapkan ada pertalet ya. pertalet ini kalau kalian tidak punya pertalet bisa menggunakan bensin biasa atau pertamax ya. Kemudian saya juga menggunakan thinner, menggunakan thinner. Terus di sini ada solar, kemudian ada WD, penetran ya. Oke, kemudian yang terakhir yang biasa orang gunakan, saya menggunakan minyak kayu putih. Nah, di sini nanti akan kita bandingkan dan akan saya jelaskan bagaimana efeknya nanti kalau kita aplikasikan pada bodi motor dan bodi mobil. Langsung saja, yang pertama kita menggunakan pertalet dulu. Oke, saya menggunakan kain yang berbeda ya untuk menghindari percampuran dari cairan dari cairan satu ke cairan yang lain. Langsung saja kita gosokkan cepat ini. Kita celupkan. Kita lumasi dulu. Langsung kita gosok ya, teman-teman ya. Nah, ini langsung hilang. Ya. nggak ada 10 detik saya oles langsung hilang. Oke. ini hasilnya ya. yang kedua kita menggunakan thinner sini thinner yang saya gunakan adalah thinner A ya teman-teman ya seperti yang sebelumnya caranya adalah dengan dioles dulu kemudian baru dikosok nah, ternyata kalau menggunakan thinner malah lebih lambat daripada kita menggunakan pertalite ya, atau bensin ya. hasilnya sama bersih oke selanjutnya kita menggunakan solar ya ini bekas stikernya bisa dilihat kemudian kita olesi solar seperti langkah yang sebelumnya Terjadi, nah, ternyata solar ini malah dua kali lebih lama daripada thinner, ya, teman-teman. Ya, hasilnya sama-sama bersih. -sama Oke. Okay. Oke, selanjutnya kita akan menggunakan penetran ya. WD, ups, ternyata WD-nya kosong. Kita ganti dengan penetran merek lain, kami. Tapi cuma, tapi ini sama ya jenisnya ya. Kita gunakan. Oke, langsung saja kita kita basahi dulu dengan penetran. setelah itu langsung kita gosok teman, teman nah, ini hasilnya. Hasilnya satu setengah kali lebih lama daripada kita menggunakan solar, teman-teman ya. Sama-sama okay, bersih, cuma dia lebih lama. Ini yang paling sering digunakan oleh teman-teman kita uh, untuk menghilangkan bekas stiker. Ya, yang sering diulas di YouTube, itu ini dia pakai, uh, dia pakai minyak kayu putih. Oke, okay, saya akan coba seperti sebelumnya ya saya oleskan dulu di permukaan tikernya nah kalau sudah merata baru nah ternyata minyak kayu putih lebih lama daripada kita menggunakan penetran ya. Oke. Jadi kalau kita menggunakan kayu putih atau selain pertele tadi ya itu masih ada lendir-lendirnya bekas stiker itu masih menempel nah ini hasilnya sama-sama bersih juga sih ya oke nah ini hasilnya oke kesimpulannya adalah di sini yang paling cepat adalah kita menggunakan talet atau bensin atau pertamak ya Nah, selanjutnya yang lebih cepat adalah kita menggunakan thinner. Tapi tidak disarankan menggunakan thinner pada body yang ada catnya, karena thinner ini bisa merusak cat. Oke, kalau kita bilang tentang keekonomisannya, otomatis kalau kita menggunakan bensin atau pertalite ini lebih ekonomis ya. Saya beli ini minyak kayu putih ini 10000 isinya 30 mili sedangkan kita ketahui harga pertalet ini kurang lebih 9000 sudah dapat 1 liter jadi kalau kalian mau menghilangkan bekas stiker pada bentangan yang lebar lebih baik kalian menggunakan pertalet ya selain dia tidak merusak pada cat nah harganya juga lebih murah lebih cepat dalam remove uh, lem stikernya. Oke, sekian dulu video saya kali ini. Kalau kalian suka, silahkan di like ya. Kalau kalian ada, jika kalian kurang setuju dengan apa yang saya lakukan ini. Mungkin kalian punya pendapat lain tentang e, cara remove bekas stiker dari media, dari bodi motor dan mobil ya. Silahkan tulis kritik dan saran kalian pada kolom komentar. Jika kalian tidak suka, silahkan di dislike saja. Untuk kalian yang baru mampir ke channel ini, silahkan di subscribe. Oke, sampai ketemu di video selanjutnya. Terima kasih.